Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруәз Рафиҡов. 1 июльдә Башҡортостанда мәктәпкә инергә ярҙам ит акцияһы старт алды. Йылда ошо мәлдә ойоштырылған стара 1 июльдән 31 августка тиклем дауам итә. Толараҡ киләһе яҙмабыҙҙа. Акцияның төп маҡсаты ауыр тормош хәленә тарыған ғаиләләрҙә тәрбиәләнгән балаларға яңы уҡыу йылына әҙерләнергә ярҙам итеү. Сараны Башҡортостан Республикаһының ғаилә, хеҙмәт һәм халыҡты социаль яҡлау министрлығы ғаилә республика ресурс үҙәге ойоштора. Данную акцию в городе Сибай реализует Юго-Восточный межрайонный центр «Семья». Сибай ҡалаһында был акцияны ғаилә көньяҡ-көнсығыш үҙәге тормошҡа ашыра. Беҙҙең үҙәк Островский урамының 30-нсы йортонда урынлашҡан. Әйберҙәр ҡабул иткән 12-нсе бүлмә ишеге иртәнге 9 сәғәттән киске 6-ға ҡәҙәр асыҡ. Халыҡтан беҙ мәрхәмәтлек ярҙамы сиктәрендә канцелярия тауарҙары, китап, әсбаптар, мәктәп кейемдәре, рюкзак, портфелдәр йыябыҙ. Сибайҙарҙы сараға әүҙем ҡушылырға, балаларҙы мәктәпкә әҙерләшергә ярҙам итергә саҡырам. Былтыр ҙа беҙ был акцияға дәррәү ҡушылып, 90 ғаиләнән 117 балаға адреслы социаль ярҙам күрһәттек. Дөйөм алғанда мохтаждарҙы 273 мең һумлыҡ мәктәп кәрәк-ярағы менән тәмин иттек. Мәрхәмәтлек акцияһында ҡатнашырға теләүселәр өр-яңы канцелярия тауарҙары, яҙыу-һыҙыу әйберҙәре, дәфтәр, һүрәт төшөрөү өсөн кәрәк-яраҡ, балалар ижады өсөн кәрәкле йыйылмалар тапшыра ала. Портфель, мәктәп формаһы, уҡыу әсбаптары, нәфис әҙәбиәттең дә яңы йәки яҡшы торошта булыуы мөһим. Йыйылған ярҙам республиканың ғаилә, хеҙмәт һәм халыҡты социаль яҡлау министрлығы ҡарамағындағы ведомстволарға йүнәлтелә. Сараға сентябрь айы башында йомғаҡ яһаласаҡ. Әлеге ваҡытта Сибай ҡалаһында 164 күп балалы ғаилә иҫәпләнә. Шулай уҡ 1572 ғаилә аҙ тәьмин ителгәндәр исемлегенә ҡарай. Гөлдәр Кадаева, Татьяна Гурцова, Байрас Байбулов, Илдус Сурин, Любовь Карпова яңылыҡтар өсөн. Республикала 3-нче йыл рәттән башҡорт ихаталары программаһы уңышлы тормошҡа ашырыла. Күп ҡатлы йорттарҙың ихаталарын төҙөкләндерергә йүнәлтелгән программала Сибайҙар да әүҙем ҡатнаша. Быйыл башҡорт ихаталары программа сектәрендә Сибайҙа 5 биләмә төҙөкләндерелә. Әлеге ваҡытта 2022 йылға проекттар әҙерләнә. Бынан алдағы йылдарда төҙөкләндереүгә әҙерләнгән ихаталар да үҙ сиратын көтә. Киләһе йыл 5-6 майҙансыҡты үҙгәртеү күҙаллана. В рамках данных проектов у нас заложено финансирование более чем на 50 миллионов рублей. Был проектта тормошҡа ашырыуға 50 миллион һумдан аҡса бүленгән. Әлеге ваҡытта Тауыслар проспектындағы йорттар ихатаһында эштәр 80%-ҡа үтәлгән. Бәләкәй архитектура формаларын көтөп торабыҙ. Улар ошо көндәрҙә килеп итергә тейеш. Унан һуң резина япмауға түшәүгә тотонасаҡбыҙ. Шунан инде ихата тулыһынса әҙер буласаҡ. Ленин урам ихатаһында ла эштәр бара. Бәйләмәгә нигеҙ һалына, тротуарға урын әҙерләнә, балалар спорт майҙансыҡтары ла булдырыла. Шулай уҡ Бүләков урамында ла ихата төҙөкләндерелә. Унда ла майҙансыҡтарҙа нигеҙ һалына, объектты 1-нчегә тиклем индергә иҫәпкә тотабыҙ. Төҙөлөш материалдарына хаҡ 40-ка атыу сәбәпле графикта бәлки бер үҙгәрештәр булыр. Эшсе көс етерлек, барыһы ла ыңғай барһа оҙаҡламай 1-нче ихатаны сафҡа индерәсәкбеҙ. Төҙөкләндерелгән биләмәләрҙә автомобилдәр туҡталҡаһына айырым иғтибар бирелә. Автомобилдәр күп, уларҙы ҡуйырға урын юҡ. Проекттарҙы урында йәшәүселәр менән кәңәшләшеп эшләүҙәре отошло. Торлаҡ хужалары дөйөм йыйылыштарҙа үтенестәрен белгертә, шунан һуң ғына проекттар артабан йәмәғәт тыңлауҙары аша үтә. Каждый двор индивидуален, но тем не менее, что требует методика комплексности. Значит, здесь должны появиться... Һәр ихата үҙенсәлекле. Комплекс методикаһы буйынса һәр биләмәлә маллар, спорт майҙансыҡтары булырға тейеш. Шулай уҡ йорт менән юл араһы тротуар менән айырылманыуы бурыс. Йәшелләндереүгә лә ҙур иғтибар бүленә. Күп ҡатлы йорттарҙа йәшәүселәрҙе бергәләп йәшеллек булдырырға саҡырам. Көҙ көнө ағастар ултыртыу, башҡа төрлө күп йыллыҡ үҫемлектәр сәсеү тик файҙаға ғына. Күп ҡатлы йорттарҙа йәшәүселәр шулай уҡ проекттарҙың дизайнын булдырыуҙа ла үҙем ҡатнаша. Башта концепция алына, шунан проект ҡарары ҡабул ителә. Ҡалалаштар хөкөмөнә иһә әҙер вариант сығарыла. Программа шарттарына ярашлы һәр проекттың 94% республика ҡаҙнаһынан финанслана. 5% муниципалитет бүлә. Сумманың тик 1%-ын ғына төҙөкләндереләсәк ихата янындағы йорттарҙа йәшәүселәр йыя. Һәр ихатаға билдәле бер сумма ҡуйылмай. Эштәрҙең маҡсатын һәм мөһимлеген ихата биләмәһе үҙенсәлегенән сығып, ҡала хакимиәте муниципаль берәмеге янындағы йәмәғәт комиссияһы билдәләй. Гөлдәр Кадаева, Татьяна Гурцова, Байрас Байбулов, Любовь Карпова яңылыҡтар өсөн.
3 июльдә Башкортстанда киң күләмле сара бөтә дөнья фольклориадаһы башланды. Фольклориада катнашучылар башка аларга асыга шәһәп калмай, Ямга республика буйлап 22 муниципалитетка юнәлтелә. Сибайдар сидел кунактарын 2 июльдә кабул итә. Көнсыгыш фестиваль округына караган Әбелил районы сит ил делегаттарын иң беренчеләрдән булып кабул итте. Бөрьян, Учалы тарафтарында ла байрам гөрләй. 8 июльдә фестиваль кунаклары Сибайга килеп итә. 9 июльдә уларда Белорет каршы алысак. Сибай калаһында 7 илдән делегация: Венгрия, Кыргызстан, Черногория, Коста-Рика, Америка Кушма Штаттары, Швейцария, Албаниянан киләләр. Байрам саралары каланың Үҙәк мәйданында үтә. Һәр делегация ярты сәгатьлек концерт программаһы әзерләгән. Сибайдар кунакларның сыгыштарына җавап итеп, халкыбыз фольклоры һәм кәсептәре менән таныштыра. Сибай концерт театр берекмәһенең Сибай халык ансамбле һәм этно-фолк төркеме, Инҗекай халык биюләре, Миләш халык вокаль, Яугөл кумыцлар халык фольклор, Гөлдәр өлгөле хореография ансамбльләре сыгыш яһай. Бүгенге көндә Сибай калаһы бик әүдем һәм гөрләп фольклориадага әзерләнә. Бөтәһе үҙешмәкәр һәм профессиональ коллективтар менән бергә 10-дан ашыу коллектив катнаша һәм программа бик бай буласак Алла буйырһа дип ышанабыз инде. Һәм без бик нык фольклориаданы көтәбез. Төрле икенче илдәрдән килгән коллективтарны көтәбез һәм үзебезне лә күрһәтеп калырга дип уйлайбыз инде Алла буйырһа. Концерттан тыш кунакларга һәм калалаштарга башкорт кәеде һәм йөниләү, милли костюм, туқыу, агастан селтәрле хырлау, күрһәтмә осталык дәресләре оештырыла, кәсепчеләр күргәзмәһе эшләй, кул эшләрен һатыу да каралган. 8 июльдә барыһында Үҙәк мәйданда калабызның, көтеп калабыз. Сәгать 2-лә башлана, кичкә тиклем байрам дәвам итәсәк. Эпидемиологик хәүеф яһәтенә борсылырга урын юк, сараны оештыручылар сир таралуга юл куймай. Рәсәйгә ПЦР тесттары сир юклыгын күрһәткән делегаттар гына килгән. Өфөгә еткәс тә һәр кайһыһы тагы тест тапшырган. Фестиваль кунаклары республикабыз буйлап үз автобусларында гына йөри. Кунаклар менән тыгыз бәйләнештә эшләүчеләр коронавируска каршы вакцинация үткән. Гөлдәр Кадаева, Фәрваз Рафиков, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен. Был бүгенге көндәге бөтә яңалыктар. Һезнең менән мин Фәрваз Рафиков эшләнәм. Безнең бөтә чыгарышларда Instagram бәянештә һәм YouTube селтәрендә карай аласыз. Һау булыгыз.